Karon guys, mana ni Papa og kuan guys. Bante mo na plaster na guys oh. Plaster na. Kapos Papa gabante guys. Karon guys, manggawas na meron. Papa may kakuwag bulawan guys no. May bulawan, may kapon, may Karon guys, magawas na meron guys kay sugba pa mig balanghoy guys, ug karlang. Amo pa niyapon. Gawa na naguna na si Papa gawas guys. Kamang si Papa guys, dool na mis portal. Nami sa hayag guys. Maura na imong kalipay guys, magtatanil kining makita na sa kahayag ba na safety mo gawas. Di lang may malipay anang makitag bulawan guys, nay kwarta. Basta namin sudstanin guys. Ang kalipay na mo guys kanang gagawas og safety guys. Makita namin sa kahayag ba. Ya maura to guys ha, dire ra ko to guys, daghang salamat.